wadani Surya. Iwayat itu mikir sang yang panjang berjiwi taler ngapake nyewayu kaselintang terenggan kelawan ikang Surya Chandra. Sang yang ringit dia temulakan. Buat dinuduh dan sang yang warama kami. Muni wekan sang yang burit. Pada wani separuh tingkah hirapan usia ia sampun jangkep. Ikang sabda kalir wangi ketalir mengawan walmiki sabda kalir diburu. Ia diketar kedua para nampet kalir orang sasawanara cepet kantini kantat percaya. Iya yes, orang moyan orang moyan sang yang kawiswara murti nadan sahanugal punang kadewa janda waridane sang makaraja Rama Wijayane jagat ayo dia wong wingkinaken ikanang yadnya Peter yadnya ikanang sabu mandan wari pejahir sang narenate daserate samang kade Oromoyane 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 Marwan tening jagat ayo dia jalan ke Puri Aryo Fitroyannya yani pangsip keduken lah dengai bebuminya
Ade kengken. Kemudian nanang kelijani maremai. Tawang nanang di nih. Di jeroan Karyo apa? pitereyannya dini di Merak. Botawang ngale meragang lek-lek di kerobok ngale meragang. Nanang sing paling sekan gamel ne paling. Maklum na gila. Yan onya ngajak sibuk, yan onya ngajak paling, bebidan ke bidang dagang ngajagang Bali. Nyen orang sing bisa ngajagang Bali. Cai sing bisa ngajagang Bali. Adi wake orang sing. Donang orang Om Swastiastu jawab kemudian Pak D kira-kira. Tuk itu dingahake itu. Yan cara nanang apa artinya Om Swastiastu? Angkel jani pelajin mau agama. Jani yang senganggo agama ngerti neka ang benyo di Bali apa kelangon ki. Doni orto boyo-boyo jemaah. Apa nih madan ajak apa tiadaan Om Swastiastu nang? Artinya itu selamat. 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 Yen ada nak kepekan. Om Swastiastu. Artinya Selamat kepekan loh. oke itu. Oke, doang malu. Yen ada lantas yang apa tiadaan nak manyus. Om Swastiastu. Artinya Selamat manyus, gek. tetap Om Swastiastu tuh. Oh, ya diastun kadang jelek. Contohnya Ya anu, ya nado memen cipules ningkang. Masih Om Swastiastu wangon. kan? Om Swastiastu me. Artinya Selamat ngalih hawa me. dijak etuang. Ih, dong awak nanang memuji yang ketuang ngomong ngajak yang Bali sing banyak Bali ya. Ajak Bali, tawang ki artinya ajak Bali. Apa artinya? AJEG. AJEG. A. Astiti bakti kini do Sangyang Widi. Artinya Jalan nunas ijo kini do Sangyang Widi. maksudnya Pangnya irago selamat jaonyang. ane tunas kendo Sangyang Widi. Lebih hengken sing nunas ijo. Nih manda nunas itu. Nunas artinya ngidih ijo ngaraning kedek. Artinya ngidih kedek kini do Betaro. Yen subuhnya kedek pekejong tamu hidup betaro. Ditulah karena puangan madan kesukertaning jagat. Artinya Kedek itu melu tamang. kedek itu Kedek merupakan tertawa. Tertawa membawa sehat. 1 menit tertawa. Menambah umur 1 tahun. Yen 2 menit tertawa. Menambah umur 2 tahun. Yen jaga wangi lantas ang kedek kan gaya. Yang di Bangli yung kulang gitu. Itu yang ada nang. Ketuang malu. Astite yen je. Jengah iboda di nak Bali. Adi jengah. Pang sekalang gila mau Jawa. Uno cido dane di Jawa mai ke Bali ngadap bakso ngidang meli tanah. Pang seng kan di awak Bali lantas ngadap tanah meli bakso kan. Artinya Jengah iboda. Engal-engal bajang alegay do di warung genyong ko. G. Gaginan halih ngibawa. Artinya kan. Wahai kamu generasi muda Bali, tolong cari pekerjaan yang mapan. Jangan pandang bulunya, membulunya asing. Jorok lu. Kalau orang jorok. Wenang, jani ada undang-undang pornografi dong awak memunyi kena hukum nas banyak. Nge undang-undang itu ngawak ini kan madan pornografi. Ane madan pornografi itu nak melalung nak angku-angku do porno do. Dan naden nyatwonya. Yinto orang ci pornografi nak melalung. Onyang sing nak melalung porno dah. Contohnya Do ido Sangyang Widi nak ido melalung. Simul ido Sangyang Widi, simul agama inu, peragan Sangyang Acintyo, na ido melalung melingih di Padmosano. Yento orang Ciporno merubah mantran mangguling duninot. engkean Ratu Sangyang Porno segitu. Iyan ketuang nanang. Yani pedas wake metakon nanang pangsing awak orto di apa tiada orto di gudug di jalan kate. Yen nanang ideh kenci apa buen nunas kini do para ane wikan-wikan daulah ulah jang ngomong porno amungken bantes porno amungken pantes sing porno
Yen nak melalung konden onyang nak madan belalung porno. Yen to orang cido Sang Hyang Widi porno nak ada dasar nih do melalung. apa kerana ida melalung? Manusia ketek nulian melalung. Melalung Melah kelawan luwung. melah kelawan luang. Melah kelawan luwung. Yen melah Melah ngiban ci melak sano. Melah ngiban ci metingkah. Dini digumi pangnya irago. Ane ngeneneng tri kayo parisudau. luang Luwung ngiban ci mau berayo. Luwung ngiban ci metu galeng. Pangado ajak cikal metulung. Mesuko duko dini di bebanjaran. to madan Melah ngajak luwung. melah Luwung memen ci melah nanang luwung. melah Luwung becateng jani melah. Luwung melah. Luwung melah. Luwung molalung. Sewireh dasar agama inu mula melalung. di joto Di siwo gamo mungkuleng tau. siwa kamu Melalung. Memen ci melah nanang ci luwung. pangkuda manusia melalung Pangklu. adi pangklu Besi. abese Maro lekat manusia melalung. Bless ada matlano blue jean not ki. oto awenang Melalung. nomor 2 Ngai jan manusia melalung. adi gaya jalan melalung Bendan ya cinglah kalkuran ng bendan cikal mupong kesemaran yen sing ci melalung sing jan. Ten di ngaci dodane dini di meraga ngai jan selat kamen. artinya Melalung. nomor 3 Nomor telu mati melalung dah. mati melalung untuk eken kaden bangke kapot teken kasau Bangke kaput tekin kasau kedi semua kaden gagah. Kaden tiwang tirto pengentas. Lalung ang malu sawo. Maro tunyal. artinya Melalung sawo. apa karena bangke kapot teken kasau Bangke kaput tekin kasau. Yen kanti nyen don biwangon ngaput sekadan sumping kelia ada. Angkel donan benyong orang pornografi. Yen saja maju pornografi nanang sing lah tongos adina tuau. adi keto Angkel nanang urinci. man Besi nyen jabani ngai orto pornografi, nyen jabani ngai undang pornografi, tu jelema munafik tau. jelema munafik Oh, ane melaksana ane madan pornografi ane melakukan pornografi jelema budoh tau. yen ada jelema ane bani nolak pornografi Jelema hebat tau dah. Awi nang yen dot tidak di jelema hebat, lan bareng-bareng tolak pornografi. Dadi sengka aja kena nanang, adi je barat je kena nanang menolak pornografi. Nanang lah gamarang. Engken Rejuno metapo jumah kel kudiang ci tu lah gamarang nanang onyang kel butlanin ki. to dasar Nanang bisa ngamar ben mani tamu metakon Pak Rajo Palo dari nak melalung manjus adi onyang metlano. Buong gamar ekonomi nanang macet tadi not. to dasar Aw, satu kalau ngaranang nanang sing medarapo, dua tamu sing kelado ke Bali, tu ning ngaranang nanang dah. keto Aw, yani karyo Pitro Yadnyo di jeruan non. lampu si dosa ngerajo pitaro dewa ratu nanang utama pesan karyone Nemadan karyo utama. Dasar nak meyadnyo dah dua gen. apa Las karyo tan pemerih. ne madan las caryo tan pemereh Rago sugih do mapi lacur, rago lacur do mapi sugih. adi ake sing ngerti Yen sugih mapi lacur, yen sugih umpamane mapilacur bas liung lah pipis ngai sate satu-satu campurnya. sing luwung Apa luwung? Satu ekor babi, satu tereknyo. samrak sedih Samlag sate ya. yen umpamane rago lacur mapi sugih Yen ni rago lacur mapi sugih. Bas karuan liung lah perebio liung lah pipis dewa ratu. Jani awak lacur lah dasang mapi sugih. Onyang undang berayo onyang undang nyamo. Onyang undang semeton ben mani Sang Hyang Pitaro yang ngecek utang bang sing gitu. mungkin cuma ngelah Untuk jalan nato sang Pitaro nak sing ado nagih yang penting kena hening.
Kewala ada lah menang jani ngeranang sungsot pakayo di dapat aro ramo neng. Unang nih ke baos ide sang Wibisano. Raja di raja dengan toseng sang Prabu Rawana. Ide sing raok ian kengken ide sang Wibisano nanang ake sing ngerti masih laman kada. Jalan munasi comadak ide rauh lemah jani pangsing kanti pragat ian nyo dipuri. Do kayang bojok pedengkrek kayaknya non. Lah kemolan. Urut. Nemoning kali uga kayang buron bok ni berkili ngenah sajan bodok orang
Ngingi sawo ambil lagi tirta penema tirta pengentas sampun di kewenten. Tas kresek misi biu. Apa? Brengsek lu. Apa lagi cimai? Apa lagi cimai? Hewan ci masyarakat ini di mereknot bagus-bagus digek-digek. Apa lagi cimai? Engken dawa mai. Ci lu jelek. Tule non jenang ci tule. Manusia berkepala ciceng belang bungkem gini. Ada aja luwung na cicing oh. Dia kayak no. Ye, mochi ceng yang sing sasih kesangonya sing buang non. Mochi kadang awai buangan gaya. Jelek yang cicing dona gitu nah, mau timpal pesu cicing. Wah jelek pelek-peleknya Ming. Oh iya mau timpal jelek dona, mau nak timpal jelek mau tempat dengkak. Biar cang buto, biar cang perot, biar cang bungol, biar megenap, biar cangkrek banggai nak jelek. Tuhan itu menciptakan manusia pasti ada maksud dan tujuan. Jelma butong dia udah ci, sejak bong lekek ini gaya. Apa bang ci gaya dia ci ngomong ci. Yang jelma butau. Jelma butong apa bang ci gaya? Ingat sambal ngat bawang yorin sing bemiyeh mantane non. Nah yang umpamaan jelma lumpuh. Yang jelma lumpuh. Oh. Yang jelma lumpuh nongoseng bantan yorin ket semang sekijau-kijau non. Ban kan paling mangkano. Yan umpamaan jelema bongol, yan jelema bongol, kupingnya bongol ngejit penimpuk yorin dar kita nekap sing kuping non. Ini yo bangga di peniti ajang makuos bungut nih. Mangkal yang urin dadi jelema biasa-biasa saja. Biar jenang wa jelek kebiasaan wa lebih mahir kan ci. Bungut ci jenang ci bo. Jenang ci supo puak. Jenang ci supo seram. Yen ci ngamah resam. Di kengken meluang otak ci supo meram. Dedemanang ci beram. Di jan miram luongan. Nawa metakon ken ci. Citen ngenoteng nyuh hanyut. Hah? Citen ngenoteng nyuh hanyut. Ten? Yo. Di duka deh. Blues. Sing yo nyuh hanyut deh. Wana metakon citen ngenoteng nyuh hanyut. Blues norang sing nyuh hanyut dadane. Nih, iba nangit paling mangkano. Si maksud si macangking nih. Nawa metakon kiji. Ken panasang matahari ken bulana. Matahari. Dong ngomong ki. Survei membuktikan biasa-biasa saja. Mencingken. Mencang bulan panas. Tadi gitu. Bulan jani wa amaya cicileng dileler sing lapis. Panas peleng wah non. Bulan liak barak non. Nah, lapis 500. Lapis 500 rupiah. Mau belanja man barang kalau sing idang abau apa tuh? Batu. Oh, ngidang abau. Menci apa? Angin. Ngidang cing abau angin. Menci aja waket semang sing ada apa non? Bener bot jenang ci buah pukot pait makilin. Kurang nang ci sing menjenang jelamau. Kekuran wa uruseng daripada ci masih sing lakuran nang kayang ko jani yang. Kurang timpa lurus sing genipi manyus kurang dipalintip. Yo nasi kena undang pornografi nas nih. Biasa-biasa saja. Biasa-biasa saja. Oleh kurang apa tuh? Kurang cinot pelenot. Di Jawa ngintip apa nih menarik kurang citu. Bungut nih bujo, gigi nih cuak. Membalik harjo ngamah kacang di muka capluk-capluk itu ditaruh dulu ngamah guli not wanon. Batisnya gede. Bak misi linung situ ke cicing non. Man cara cing kena ngalek udan. Man ngalek udan harus ngalek keten tuh. Baris. Apa baris? BARIS. Baris. Oh. B. Bangkiang-rengkiang kayak gitar Spanyol. Nah lu kok bangkiangnya pangcara nyang paling lacur makanya di bordir non. Apa bordir? Bilang bordir ngedir gedung sini. Ales nyeraret kayak Krisdayanti, selebritis kurang siapa tuh? Selometan bos tuh non. R. Rambut lurus di lili bodeng.
Iya. Salon, kina mang salon. Misi baso tuh. Calon ada itu non.